saudara. Dharma Putra tersebut, itu aku punya ngaran. Terpangkat sebagai panganan atau harapan pertama di kerajaan Pinangkara nang Jaya ini. Kataku si Macan Kumbang, Macan Kumbang sainganku. Pangliris mundur salangkah, haram manyarah, waja sampai kaputing. Lamun sudah basumangat nang kaini, aku memperkenalkan diri wan jabatan. Ada lebih baik ikam pulang saudara nang maambil giliran. Boleh dangarakan saudara. Hei! Dua, atau harapan kedua di kerajaan Pinangkarajaya ini. Benar sekali, saudara. Bun, benar, saudara. Akulah si Batu Abing, kaminting bidakan nang sanggup mahancurakan bandira musuh. Gagah si Marawina, itu galarnya aku. Bujur atau sebagaimana, saudara? Bujur banar, saudara. Heh, kataku si runduk-runduk. Runduk-runduk kali baganku. Bila mana musuh malihat kedua belah mataku, tunduk bagai urat cabut saribu. Kada badusta lah aku, dangsanak. Cah, kadanya dusta, dangsanak ai. Apabila pangiwa sudah menerangkan nama wan jabatan, napa pikir rencana kita pulang, saudara? Lamun nang kaitu, ada lebih baik kita mempersiapkan balai persidangan. Karena satumat lagi rombongan kerajaan akan memasuki balai persidangan. Dipersilahkan, saudara. Hei! Hyang Langkar, aku nang ampunya ngaran. Tarpangkat sebagai Perdana Menteri di Kerajaan Pinangkara nang Jaya ini. Aku bertugas sebagai pamayung raja di kerajaan nang ini. Aku ditugaskan raja untuk memeriksa balai persidangan. Maka dari itu, aku handak memeriksa gawi. Harapan pertama antara harapan kedua. Buka lawang balai, aku handak masuk. Daulat, Perdana Menteri. Sanang hati seorang Perdana Menteri melihat gawian engkau berdua. Maka dari itu, aku beri buhanmu hadiah. Aku handak batakun dahulu. Apa artinya mata silang engkau gantungkan Kerajaan Pinangkara nang jaya ini? Harapan pertama apa? Daulat Perdana Menteri. Maksud ulun maandak mandau basilang tiada lain tiada bukan. Artinya kerajaan kita selalu siap siaga terhadap musuh. Mau itu matan muka, matan belakang, matan kanan, matan kiwa, atas maupun bawah. Duhai Perdana Menteri. Bagus. Harapan kedua. Daulat Perdana Menteri. Apa artinya engkau hamparkan permadani hijau dari singgasana sampai ke depan pintu gerbang kerajaan? Alasan ulun mahamparakan permadani hijau itu menandakan bahwasanya kerajaan Pinangkara Jaya ini kekayaannya sangat melimpah dan juga makmur dan sejahtera. Bagus. Daulat Perdana Menteri. Harapan pertama, apa permintaan ikam? Daulat Perdana Menteri. Permintaan ulun, rumah kuitan ulun nang di parak simpang ampat tu jalannya rusak. Tolong ai baikiakan. Daulat Perdana Menteri. Ya, kaina baikan lawan raja. Daulat. Napa permintaan ikam? Nyaman aku sampaiakan lawan raja. Permintaan ulun, handak capat kawin, cariakan bini nang bungas banar. Lawan duit 5 miliar. Di karajaan tu, nang ngarannya Budi itu gin balum lagi ada dapat. Kaina dahulu, kaina ikam inya dahulu. Daulat Perdana Menteri. Nah, satumat lagi kita handak masuk ke balai persidangan. Kuharap buhan ikam badua siaga dalam penjagaan. Aku handak maambili raja dahulu. Daulat Perdana Menteri. Harapan pertama lawan harapan kedua jua. Buka lawangan ganal-ganal. Seorang raja handak masuk ke balai persidangan. Belakang buana tersebut, beta ampunnya nama. Terpangkat sebagai raja Kerajaan Pinangkara nang jaya ini. Bujur atau sebagaimana, Permaisuri? Bujur banar, Kanda. Akay ai. Matanya bulat, hidungnya bulat sampai ke anak, emas, intan, jamrud, nilam, baiduri. Bujur atau sebagaimana, Ayahanda Wajir? Daulat Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, raja lah yang paling mantap di kerajaan. Mantap, Ayahanda Wajir. Umpat anak raja-raja tunduk dalam perintah beta. Benar atau sebagaimana, Perdana Menteri? Daulat Tuanku Raja, dasar babanaran apa yang ujar pian tuh. Baik, sebelum kita mulai persidangan, beta handak mamuja-muja dahulu kerajaan kita. Ayahanda Wajir. Napa suaraku tadi? Di kerajaan ini kadada nang bisi suara yang sebagus pian tu. Hah? Harapan kedua nang kaya apa? Coba paduka raja. Suara pian nih malahan seribu Jamil. Nah, ini manghuhulut kan apakah? Daulat paduka raja. Ulun kada mahuhulut. Dasar kanyataannya kaya itu. Kaya Saipul Jamil. Inggih. Karena mahuhulut aku, kuparintahkan ikam wahini jua gasan mamuja-muja kerajaan kita nang jaya ngini. Daulat paduka raja. Nah, bagus banar nah ini. Di mana abahmu semalam tulis vokal? Paduka raja. Ulun lawan Bapak Ahyan semalam. Orang mana Bapak Ahyan tuh? Daulat paduka raja. Urang Kutaraja. Kutaraja ini berapa? Nah, amun nang kaya itu kaina, aku memornya. Daulat paduka raja. Untuk kita belajar banyanyi jua. Inggih, raja jua belajar jua banyanyi pulang bahasa kaina. Terima kasih. Eh, taunya Mbak Putri rambutnya botak kan, guys. Mbak kepala. Mohon maaf, Paduka Raja. Posisi saya rada wajib berada di sebelah kanan. Apakah Raja persilakan untuk berpindah? Silahkan, Ayahanda Wajir. Terima kasih. Daulat Paduka Raja. Baik, dikarenakan posisi sudah benar dan semua pengurus sudah lengkap, maka sidang sekarang juga akan kita mulai. Pacah tungkat. Perdana Menteri. Daulat, Tuanku Raja. Nang kaya apa habar rempah-rempah di kerajaan kita? Ampun, Paduka Raja, ulun handak malaporakan keadaan rempah-rempah di kerajaan kita, di utara, di selatan, di barat, dan di timur, wahini lagi dikuasai oleh Belanda, Paduka Raja ai. Nah, di mana pian dapat habar? Ulun dapat habar dari sumber yang dapat dipercaya. Ada haja tuh, Paduka Raja ai, nang mamadahkan lawan ulun nih. Nah, amun nang kaya itu dari Pamanda Mangkubumi, pian tahu lah habar ini? Mohon ampun, Paduka Raja. Menurut ulun, kadada nang dikisahakan oleh Perdana Menteri tadi. Kada bujur samua ngitu. Karena yang semua rempah-rempah yang kita kuasai itu sudah aman dan jaya terkendali. Ampun, Paduka Raja. Nang disampaiakan oleh Mangkubumi ini dusta, Paduka Raja ai. Ampun, Paduka Raja. Sudah, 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 sudah. Amun nang ini kada habisnya. Jangan ribut kita di balai persidangan. Jangan sampai ricuh. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, nang kaya apa? Daulat Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, ada sebaiknya kita memanggil Inang Hadam dan Inang. Mohon ampun, Paduka Raja. Mun kita mangiau Inang lawan Hadam, kira-kira Inang lawan Hadam itu adalah rakyat jelata, kada cocok bediam di sini. Mohon ampun, Paduka Raja. Ulun rasa apa yang dipadahkan oleh Ayahanda Wajir itu cocok haja sudah. Karena Hadam lawan Inang itu. Mohon ampun. Ah, sudah, sudah. Bakalahi tarus kenapa? Nang kaya buhan DPR kah? Behual tarus. Ya kalau wayah ini jua harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Daulat Paduka Raja. Wayah ini jua panggil Hadam wan Inang agar bisa masuk ke balai persidangan. Daulat Paduka Raja. Daulat Paduka Raja. Hadam wan Inang sedang dalam perjalanan. Iya, terima kasih. Silakan kembali ke tempat. Daulat Paduka Raja. Pinggangku talalu parak. Ulun ada pinggang kinjut. Ada kai jua. Sudah tadi di rumah. Bagian. Ini buka rumah. Eh, napa yu raja ni maiau kita? Napa yu lih? Kita kaganangan ulun. Pian nih. Eh, atau handak bari kita duit? Ah, bujur. Ada info. Apa? Perkenalan dulu belum? Oh, yuha, ulun dulu lah. Ya. Sini nah pian nah. Tes alau-alau. Oi penonton. Oi. Umai raminya. Perkenalkan, ngaran ulun Diang Purnamasari, bersinar sepanjang hari. Ingat kalo ngaran ulun? Ulun sebagai inang atawa pembantu di kerajaan Pinangkara Jaya ini. Inang itu gawiannya penonton ai. Malihati gawian pelayan-pelayan yang lain. Harat kalo ulun. Lawan ulun tuh, lawan nih, aa ulun nang ganteng nih, manggaduh tuan putri dari halus banget sampai ka ganal. Makanya tuan putri tuh cantik jelita. Ulun pang maharagu. Pian pulang ah, talalu lawas kena malih. Nah. Kanalakan. Oi. Ngaran ulun Utuh Mani. Begini dulu, tahulah apa jangan dulu Mani. Tahu. Tuhuk manucuk. Tapi manyamani. Ulun nih jadi hadam di karajaan. Matan putri itu halus sampai ka ganal. Matan putri itu beisi, kadada beisi bulu, sampai babulu labat. Bulu napa? Bulu rambut. Nah, pikiran lo, heh, ya Allah. Kasih lah. Tulak lagi kena di pulang. Kena tarik aja. Ayo kita. Oi, apa ngaran Pangiwa? Tutulian. Oi, apa ngaran Pangiwa? Ada siapa pangiau? Suaranya ada. Untuk dia. Oi, apa ngaran Pangiwa? Ya, aku kangen berang deh. Ini sekalinya. Ayo lah, sini masuk. Itu salah. Ampun, Paduka Yang Mulia. Ada apa gerang? Pian pina bacapat-capat mangiau kami ke sini. Sebelum ngintu, aku takun. Matan dahulu, tahun semalam, bulan tadi, minggu tadi, amunnya dikiau, lambat tarus datang. Maapa bunga badua? Oh, diam nih, Paduka. Ada paham. Maapa? Maapa pang hujan? Kadam, jelaskan Kadam. Kaini, di jalan tadi bakukudaan. Maksudnya tuh jalan tuh rusak, rusak di lampu merah tuh tadi. Lampu merah mana? Lampu merah mana itu paling warang. Itu lima. Nah, ya dua ih. Picak, lubang kena kuda kena lawat nah lalu tahu lagi. Oh, kuda. Iya. Kuda kada kawa lalu. Kuda kena lalu. Oh, kuda kena. Jalan kami. Oke lah, kena aku ulahkan. Mudahan aja janjiku nih bisa ikam percaya. Amin. Nah. Raja the best. Nah, sudah, sudah, kukudaannya habis dah. Kita lanjut. Maksud dari aku surang mangiau kamu berdua ke sini, handak betakun bahwa ada habar rempah-rempah kita sedang dijajah Belanda. Tu bujurkah atau kada? Oh, kisah, kisah rempah Walanda. Mangkubumi? Ada apa, Mangkubumi? Daulat Paduka Raja. Tidak ada apa-apa, Paduka Raja. Baik, Hadam wan Inang, nang kaya apa kondisi yang sebenar-benarnya di kerajaan kita? Kada apa-apa ai, baik ai, baik ai, baik, baik ai, baik ai. Nah, amun nang kaya ini kita bingung. Raja, ulun rasa ada nang ditutup-tutupi oleh Hadam lawan Inang nih. Hadam wan Inang, sekali lagi aku handak betakun, dengan jujur dijawab. Kalaunya kada, ku kaluarkan ikam bedua dari kerajaan Pinangkara. Bujuran, Paduka ai, kami kada badusta, tapi amun pian asa kada percaya, kawa ai, siapakah disuruh malihati kaluar sana kaina. Langsung. Menurut pikiran Ayahanda Wajir, bagaimana? Daulat Paduka Raja. Menurut pemikiran Ayahanda Wajir, ada sebaiknya kita memanggil panglima, panglima perang di kerajaan kita ini. Dialah yang mengontrol rempah-rempah di sekitaran kerajaan kita ini. Begitu saja menurut Ayahanda Wajir. Baik, menurut Panglima Perang, kita akan memanggil Panglima Perang untuk masuki balai persidangan. Harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Daulat. Wayah ini jua kutugaskan ikam berangkat mangiau Panglima. Daulat Paduka Raja. Panglima Perang sedang dalam perjalanan. Baik, kembali ke Daulat Paduka Raja. Banjar Guntur Selasa. Aku baisian ngaran, terpangkat sebagai imam perang di ini kerajaan Pinangkara nang Jaya. Kataku sirunduk-runduk, sirunduk-runduk gali bagang. Siapa nang wani manatap mataku, lumpuh tatuduk bagai tacugut. Jukung tuju ka hulu, malirih daun andak di muka. Siapa nang wani manggatuk nagriku, pacang kuturih di muha. Hei! Kulihat bandira kerajaan sudah berkibar-kibar di atas awan sungkul batulis. Itu pertanda sidang kerajaan akan segera dimulai. Ada lebih baik seorang imam perang memasuki balai persidangan. Harapan pertama melawan kedua jua. Buka lawang balai saganal-ganalnya. Seorang imam perang akan memasuki balai persidangan. Ampun Paduka yang mulia, seorang imam perang datang memasuki balai persidangan. Baik, Panglima Perang. Aku handak batakun lawan sampian. Aku mendangar kabar. Ampun, Paduka Raja. Nang kaya apa amun di sini? Berdiri dahulu. Baik. Karena aku mendengar kabar bahwasanya rempah-rempah kita sedang dijajah oleh buhan Walanda. Tetapi ada juga kabar bahwa kabar ini salah. Maka dari itu, aku hendak mencari kepastiannya, yang mana yang bujur. Ampun beribu ampun, Paduka yang mulia. Apa ujar habar itu bujur, Paduka yang mulia. Menurut badan intelijen yang sudah ulun utus ke seluruh kerajaan di penguasaan kita ini, semuanya ada terkendala, Paduka yang mulia. Sabarataan ada yang menculasi. Nah, napa kekurangan kerajaan kita nih? Ampun lagi, Paduka yang mulia. Kita kekurangan perlengkapan perang, baik pedang, pistol, tembakan, meriam, dan segala macam, Paduka yang mulia. Baik, Panglima Perang, berarti pas saja. Aku semalam sudah mengorder di Shopee 1112, ada pedang, senapan, sampai bantal, sampai baju pacang biniku ada jua. Ampun, Paduka yang mulia. Itu COD kalo, sudah minta lagi semalam. Ayo bayar. Kena aku berhutang dulu. Habis ini, habis sidang, hanyar aku bayari. Panglima Perang. Semua perlengkapan yang sudah kuorder sudah di gudang kita. Daulat, Paduka. Jadi apapun yang ikam butuhkan gasan kerajaan kita, ambil di sana. Daulat, Paduka yang Butuh bini, ambil di sana jua. Baik, sekarang juga aku perintahkan kau Panglima Perang untuk berangkat mengatasi para Walanda ini. Daulat, Paduka yang mulia. Nang kaya apa amun hadam lawan inang ini disuruh umpat lawan Panglima Perang? Kalau disuruh umpat, apakah buhanmu berdua bersedia? Inggih, Paduka, takut banget ulun. Bujur. Mun kaya itu wahini jua iringi Panglima Perang. Baik, dikarenakan posisi kita banyak yang kosong, maka persidangan kita tunda. Karena aku lapah jua, handak bakawan lawan ini dulu. Habis lagunya. Nah, habis dah lagunya. Apa? Ya. Habis. Maka habis lagunya. Maka habis dah. Kayak apa? Rayak kada? Iya. Iya, mantap. Yang harus ya kalau. Iya. Aja bayang. Aja bayang. Iya, upas, upas. Bila mana kita sudah sampai di pos penjagaan, Iya. ada lebih baik kita perkenalan dulu jua. Iya. Iya. Hut. Ya, atur sih. Iya. Kami mana? Ngaran ulun. Ini kan. Utuh Agemai. Terpangkat sebagai opas satu, opas paling gagah, opas paling mungkal, opas paling agemai. Gendut. Ya, itulah pokoknya. Rumah ada di hulu nang paling ganal. Ada nang kada tahu lawan opas agemai. Itu aja infonya, lanjut. Aku ulang. Ayo lanjut. Perkenalkan, nama unda Jamping. Woi, jumping terus lah. Iya. Iya. Tahu. Iya. Nah, jabatan unda nih opas dua. Siapa nang kada tahu? 50 untalan tunggu tuh. Woi, buktiakan jua ini ku timbak ikam. Deh. Panjul jua lah. Deh. Wah, iya, Bang. Kamu ulang ya. Lanjut. Oh, kami terus. Opas dagang, silakan. Perkenalkan nama ai Utuh Tanggung. Ya. Kenalnya kayak gimana? Ya. Ya, kenalan. Atau bijinya aja yang tarung. Jadi ngarannya Tanggung. Suka makan tanggung. Wah. Nyaman deh tarung lo oleh. Ya, mak nyaman. Makan tarung ba Indomie kah? Ya. Ya, kenapa tuh? Di talu ada aman ya. Wah, di talu ada aman makan. Iya. Ya, makan di wadah aman. Mie goreng ya Allah, bikin talu. Oh. Ya, bikin tol. Oh iya, bikin tol. Sayur pakai Iya. Pentol pedas. Pentol pedas. Kayak apa? Sakit parut kah, opas magang? Ya. Iya. Bila sakit parut harus mengapa? Nya cair. Oh, cair. Iya. Benar. Ada karas-karas, mau karas, mau karas, mau karas. Benar sekali. Iya, Bang, kamu karasan. Iya. Bagaimana tadi opas magang, opas apa, terong? Apakah punya kamu juga seperti terong? Ya, buktikan. Tidak bisa. Oh, tidak apa-apa. Mana? Bah, sopan ya. Wah, sopan, opas. Tidak apa-apa, karena ada masih opas magang, tidak apa-apa. Maklumi. Kami maklumi. Bapak dulu. Ya. Ya, Bang. Ya, opas-opas sekalian. Bila mana kita sudah ada di sini, ya, ada lebih baik kita apa? Nah, karena sebentar lagi akan datang Letnan kita ya. Letnan kita. Tuan Kontroler. Ya, bujur kan nyambat kena? Eh, opas satu, opas dua. Kenapa ini orang kelinjuan berdua? Buka lawang. Es mau masuk. Saksi. Minggir, beurat. Kamu orang betajun di situ. Tacalumpuk, elem, elem. Ya, permisi. Tabe, Tuan. Markas kita ini kipit ini. Kita betajun, bekataan ke situ. Baik. Aku tidak bisa berenang. Aku tidak bisa berenang. Sama, saya cuma bisa jadi pelampung, Tuan. Nih, nih, nih. Apa daun sih? Ini anak ini kenapa ini gelinjuan en mahili di sini? Mau jadi opat cilik. Oh, berarti pasukan cadangan. Iya. Iya, pasukan cadangan. Magang. Iya. Iya, opat magang, Tuan. Eh, bawa ke sana. Ya. Apa kita tadi? Ya, kita tajun. Ya. Hei. Ya. Banyu. Kenapa begini? Kada tahu. Eh, nona, nona, agak di belakang. Perhatian orang-orang kampung semuanya. Yang pina kucihingan, yang di buncu sana pina ada yang macam-macam. Terima kasih sudah meramaikan markas Landa. Banar, Tuan Kontroler. Asli bujur banar ya kalo? Ya. Ya. Benar banget. Eh, mau mendengar? Kamu bilang tuan apa tadi? Tuan Kontroler. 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 Nah, ujungnya itu yang ek tidak suka. Harusnya seperti apa, Tuan? Ya, menir saja, menir. Ler. Iya. Iya. Aduh, bukan Munir ya. Iya, bukan Munir. Eh, ek mau berkenalan dulu. Perkenalkan, ek punya nama Pan De Bukan Munir. Telson of the Book. Ulangi, Tuan. Ulangi, Tuan. Ulangi, Tuan. Mohon maaf. Sebentar. Ek cuman ingat ujungnya saja. Ya, Jan Peterson van der Borg, begitu. Ya udah, kelajuan ek mengucapkan. Ek di sini sebagai penguasa rambut ini pirang, oke? Oke. Oh, tidak apa-apa. Ya, ek didampingi oleh staf, petugas-petugas yang cantik, nona-nona. Nanti dia kenalan. Ek sekali lagi dipercaya untuk memimpin di wilayah Hulu Sungai. Ya. Apalagi kita di sini adalah menguasai daerah-daerah, khususnya di Kerajaan Pinangkara, ya. Ngalih, boy ai. Aku baucap R. Tidak apa-apa. Sudah apa lagi perkenalan? Oh ya. Oh ya, maaf. Kalian mau unjuk gigi juga? Kenapa Tuan mengingi? Ini karena ada aura-aura kecantikan. Masya Allah. Allahu Akbar, Tuan. Penonton. Oi. Perkenalkan, nama ek Veronica Amelia Panadol. Oh, mama lilih Allah. Nah, ya. Jadi lilin. Ek di sini noni Belanda mendampingi Menir menguasai kerajaan Pinangkara Jaya. Ek di sini dipanggil Diang Haliling, latik-latik, ke sana kemari. Ek di sini punya teman, bukan sendiri. Ek di sini juga punya sekretaris Menir yang membantu Menir menguasai semua kekayaan Kerajaan Pinangkara. Betul begitu, Menir? Ye, hut, hut. Hey you. Oh no. Seperti apa ini? Oh no. Kemari. Oh no, yes. Oh no. Perkenalkan nama kamu. Sebentar. Nona, sebelum kau kenalan, kita seperti foto keluarga ini. Iya. Gue orang sana. Hey you. Ampun, Tuan, ampun, Tuan, ampun. Lanjut, Nona. Silakan. Perkenalkan, nama saya Nona Marbel. Marbel, oh, Marbel. Di sini sangat panas sekali ya. Jadi saya biasa dipanggil Marble. Saya di sini sebagai sekretaris Menir. Yeah, yes. Bukan Munir ya? Yeah. Thank you. Siapa itu Munir? Sudah. Orang-orang kampung semua. Dua orang nona-nona ini jangan salah sangka. Dia bukan istri ek punya karena ek masih bujang. Ya. Ya. Kalau saja ek masih sendiri, oh, tentu ek yang akan mendampingi Menir. Nih, nih, nih. Ek tidak setuju. Kenapa ini kok abut sekali ya? Seandainya kue orang itu janda, ek pergi. Dua orang sebagai kamu, ek tidak akan, ya, pikir-pikirlah. Kalau tiga boleh. Jadi, ek di sini masih bujang, perlu diberitahukan. Seandainya ada penonton di sini yang bersedia. Eh, bukan kau, Dek. Aku tidak mau meminang kau. Ek cuman bilang bahwa ek mencari pasangan di sini. Sekaligus, ek, ya, Opas, ek ingin operasi atau apa ya? Ini kita, misi kita untuk menguasai perdagangan di wilayah kerajaan Pinangkara ini, kita semuanya VOC menguasai monopoli. Menir, ya. Supaya kita bisa tahun baru nanti. Oh, nanti itu dipikirkan ya. Harus kita habiskan. Baik. Sebelum kita ada kedatangan tamu, ek tadi lihat kalian ini joget-joget TikTokan. Apa itu yang kalian kerjakan di pos penjagaan? Kami hiburan, tuanku. Hiburan. Boleh hiburan, tapi jangan terlalu. Ek lihat mata kue orang habang. Ya? Tidak, Tuan. Kami sedang begadang malam tadi. Oh, kau nonton bola ya? Kami jaga pos malam tadi. Nonton bola. Kalian, ek sidak untuk mengetahui kesiapsiagaan menjaga di pos. Apakah kalian ini siap siaga? Siap, siap, Tuan. Bersedia? Ya, ek mau berhitung dulu ya. Siap? Berhitung. Dimulai. Dari sana, oh iya, betul, betul, ya. Ek yang lupa. Dari kanan. Hitung. Dimulai. Belum. Oh ya, diulang. Siap? Berhitung. Dimulai. Satu, dua. Kada bisa berhitung lah. Iya, bujur. Ini tiga orang, kenapa kamu dua bilang? No, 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 mister. If you want one, I two. Yes, of course, of course, yes. Eh, kau ngomong apa? Ya, dia. Ek dua, dia satu. Oh, betul ya, betul. Ya, betul. Sama porsi makan juga dua, Pak. Bagus. Ulang ya. Semoga benar ini. Berhitung. Dimulai. Satu, dua. Yang salah siapa ini? Behurup, behurup. Tukar, tukar, tukar. Tidak kuat ini. Ya, coba. Berhitung, mulai. Satu, dua, tiga. Ah, betul ini. Bujur. Lah, ayo saya hitung nih. Ah, balik, balik. Balik, balik, balik. Ini, balik, potong ini. Lah, kok bisa, Tuan? Ya, kamu ini. Ah, kita ulang. Berhitung. Dimulai. Satu. Dua. Ah. Udah. Kada bisa berhitung. Oke, ulang ya. Baris berbalik ini. Jalan di depan. Gerak. Ya. Maju. Jangan. Kenapa, Tuan? Ek bilang jangan, bukan jalan. Kembali, kembali. Ampun, Tuan. Ini orang sudah gendut, banyak makan. Tuli. Ampun, Tuan. Gak bisa, gak bisa berhitung pulang. Betul itu. Oh, hebat ini anak magang ini daripada yang senior. Ampun, Tuan. Ya, gerak. Tuan naga. Hadap kiri, gerak. Nah. Kiri. Arah. Ya di sana kanan. Itu kanan. Eh, gue orang bebasuh behiga mana? Sini. Iya, sana. Oh iya benar. Ulang, ulang, ulang. Ampun lagi. Ya. Hadap kiri, gerak. Ah, betul itu, betul. Lencang depan, gerak. Ai, jadi tajungkang kena ikam. Bagaimana? Masa ini aku? Salah. Kembali, kembali. Ini orang baris tidak keruan. Betunjulan lagi. Hei, siap, gerak. Sekarang Ek mau ngetes lurus apa tidak. Siap, gerak. Luruskan. Ini rata, ini rata. Nah, nah ini perut kamu. Ditahan perutnya. Tidak bisa, ini sangat. Coba ulang. Siap, gerak. Luruskan. Lurus. Nona, ada yang salah. Dari belakang. Oh ya betul. Nah, kita cucuk. Mungkin kau masih terjungking itu. Tahan, Tuan. Tahan napas, tahan napas. Siap, gerak. Tidak bisa ditahan. Ini sangat sulit, Tuan. Nah, sekarang sekretaris and penyedia properti, Ek mau protes. Ini baju kehalusan, kekecilan. Kemudian ini senapan buntat ini. Ada lubang. Oh, Menir. Ya. Menir belum kasih uang kepada kami. Oh, betul. Bagaimana kami bisa belikan? Oh, iya. Padahal, Menir, kemarin pas 12.12 semua banyak diskon di Shopee. Hei, hei, nei, nei, nei. Opa Damsa, ini iklan ini. Oh. Nanti saja ya. Ini juga Ek mau protes. Masa pedang Ek dari plastik? Ini lemah lagi nah. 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 Mungkin itu sama seperti Menir. Ya. Apa kau bilang sama seperti aku? Nanti saja. Yap. Sekali lagi saya bilang tadi ada, kita bakal kedatangan tamu dari pihak kerajaan yang Ek undang untuk membicarakan rapat bagaimana cara kita untuk menguasai perladangan rempah-rempah yang ada di kerajaan Pinangkara ini. Sekarang, nona-nona, tempat Ek. Opas satu. Siap, Tuan. Hei, Opas dua tidak dipanggil. Opas satu coba jinguk. Ada tidak orang yang pina mahintip di sana? Ada. Ada. Ada sekalinya. Oh, bagus. Suruh masuk. Kisahnya aja. Ya. Masuk. Wahai Tuan, saya Mangkubumi dari Kerajaan Pinangkara Jaya ingin bertemu Tuan. Sebentar, Opas dua. Sini. Apa, Tuan? Ek bingung, kenapa ganas dia daripada Ek? Tahagat inya pinanya sesingut. Bagaimana, Tuan, ini murni, Tuan. Oh iya, betul. Ya, kembali. Maaf, Anda Tuan Mangkubumi Kerajaan Pinangkara? Benar sekali, Tuan. Oh, bagus. Tidak salah lagi. Ini dia orangnya. Sesuai. Mohon maaf, Tuan. Saya lihat dari jauh-jauh sana, ini anak buah Tuan tidak bagus. Masih diajari baris berbaris. Bagaimana ini, Tuan? Bagaimana bisa menguasai kerajaan Pinangkara Jaya? Iya, itu nanti Ek akan pikirkan. Karena ada pepatah mengatakan iwak wadi, iwak papuyu, itu urang di dalam panci. Mereka berdua berbaris tidak pina tapi loyo, tapi nanti kita ulang lagi. Aktor pulalit, aktor pulalit bepander. Mangkubumi. Betul. Terima kasih. Karena mikirkan juga. Mangkubumi, sebagaimana yang sudah kita bicarakan, bahwa kerjasama kita ini ada untungnya buat kami pihak Belanda and Tuan Mangkubumi juga demikian. Benar sekali, Tuan. Karena saya ingin mengkudeta raja agar bisa menguasai kerajaan ini. Bagus, bagus, bagus. Jadi ada keuntungan buat Tuan dan juga anak buah Tuan serta nona-nona yang sangat cantik di sana. Iya. Terima kasih. Artinya seluruh wilayah kerajaan ini akan menjadi hak Eik untuk membeli semua rempah-rempah yang ada. Tidak semua, Tuan. Maksudnya? Buat saya juga ada. Bagaimana Tuan ini? Oh. Bagus, terima kasih. Tidak memperpanjang waktu. Bagaimana saran Tuan Mangkubumi supaya rencana kita ini secepatnya terlaksana? Sebelum saya merencanakan, Tuan, di Kerajaan Pinangkara Jaya sudah melakukan persidangan. Jadi, gelagat kita sudah mulai kelihatan oleh kerajaan. Kedatangan saya ke sini ingin tahu bagaimana rencana berikutnya agar kita bisa menguasai kerajaan ini, Tuan. Begini, Tuan Mangkubumi. Karena dari awal mediasi Eik dengan raja Anda, raja sepertinya tidak ingin menyerahkan untuk perdagangan khusus dikuasai oleh VOC. Kita lebih baik cari jalan pintas. Kita akan culik, terserah aparat kerajaan atau siapa saja. Nanti Tuan Mangkubumi yang mengajak entah jalan ke mana-mana, beritahu lokasinya pakai Google Map, terserah. Kami akan menuju ke sana. Oke? Oke. Karena Eik sudah paluh liir. Jadi Eik mau istirahat. Nona-nona, mari kita. Opas satu, opas dua. Opas magang. Hey, you. Hei. Dengar nggak kau? Enggak. Oh, bagus. Artinya, mari kita istirahat. Mari, Nona. Wahai Tuan Putri, inilah lahan kita yang sangat luas. Ini adalah tempat kita untuk membangun-bangun wahana kerajaan, Tuan Putri. Kakanda Mangkubumi, wahana kerajaan hendak dibangun. Wahai Tuan Putri, mohon ampun Tuan Putri. Di sana nanti akan kita bangun wisata untuk Tuan Putri. Dan di ujung sana akan kita buat pemandian air panas untuk Tuan Putri agar bisa Tuan Putri berelaksasi di sebelah sana, Tuan Putri. Termasuk taman-taman, gasan anak-anak bermain. Tidak, Putri. Ini khusus Putri. Tidak untuk masyarakat jelata. Kakanda Mangkubumi, ayahanda sangat memperhatikan seluruh rakyatnya. Seluruh rakyatnya sangat menyayangi kepada ayahanda. Baik rakyat yang tua, muda, bahkan anak-anak, ayahanda sangat mengasihi. semua. Mohon ampun, Tuan Putri. Buat apa kita membangun untuk masyarakat kalau nanti kotor tidak ada yang membersihi, Tuan Putri? Kakanda Mangkubumi, Ayahanda Paduka Raja telah mengutus, telah menugaskan semua petugas bertugas sedemikian rupa. Mereka selalu menaati titah oleh titah yang diperintahkan oleh Paduka Raja. Sehingga saya tidak akan menutup kemungkinan kita harus membangun wahana-wahana yang Sebentar, Tuan Putri. Tuan Putri terlalu jauh memikirkan. Ini semua untuk Tuan Putri. Masyarakat, Tuan Putri. Duduk semua. Duduk, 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 duduk. Siapa kalian? Diam, diam, kalian diam. Eh, opas satu, opas dua. Coba lihat, mulahai kalau ada harta dia. Pas magang, silakan. Silakan, pas magang. Suruh agak maju ke depan. Eh, maitihi orang-orangnya. Maju, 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 eh, maju. Maju, maju, eh. Maju, eh, eh. Eh. Maju, nanti jatuh ke sini. Nanti terjungkal kau. Mahendra. Diam saja. Gelianan, eh. Jangan, diam saja. Atau tembak dia. Eh, opas magang. Opas magang. Kamu jangan mencari kesempatan. Gawil-gawil itu. Eh, gelianan, eh. Eh, opas satu. Opas satu sini. Eh, lihat dari berataan yang orang empat ini ada salah satu nona cantik itu. Yang mana itu, Tuan? Kamu itih tidak? Yang ini, yang baju biru ya? Oh, itu merigat itu. Oh, merigat. Itu, itu. Yang baju hijau. Bukan. Hijau banyak, satu, dua, tiga. Yang paling ujung itu merigat, kuridihan. Oh, kuridihan. Ah. Nona cantik. Halo. Eh, nih, bukan kamu, kamu kadaluarsa. Nona. Nona, kamu yang saya tunjuk berdiri. Kamu jaga pintu gerbang. Diam. Diam, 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 diam. Harus, harus, eh. Tuan Putri berdiri saja terlebih dahulu. Ayo. Ayo, ayo, berdiri. Berdiri, atau berdiri, Nona. Kasih makan. Cepat ke sini. Ini hari sudah bakamarian. Supaya lakas tuntung. Sini kau. Gimana? Luar biasa, Tuan. Ngalih cacariannya dia mun kaya ini. Betul. Kalau ada dua berarti kembar. Lagi ulun satu. Nah, mana itu yang tuha itu saja? Kadaluarsa, Tuan. Ada apa dengan awak tuh? Bini pian, bini kita bersama. Ya kan saya pandir. Kenapa ini putrinya tuha kita? Hei. Tuha. Hei, opas magang, itu bukan level kau. Itu level bapakmu. Mundur. Bagus, bagus. Nona, nama siapa, Nona? Galuh Sari, Menir. Hah? Adam Sari. Wah, betul, sesuai dengan nama. Menyejukkan. Kenapa muha pian kaya warik, Tuan? Eh, Kamse, kau orang bilang aku warik. Apa itu warik artinya? Eh, muka ek warik. Ya, betul sekali. Warik sekali terlihat dari kumis dan janggutnya. Terima kasih. Berarti kamu orang juga tampan-tampan, ya? Berarti kita orang Belanda ini warik-warik semua. Nona, lebih baik Nona tidak usah ikut mereka. Ikut ek ke markas Belanda. Nona akan ek layani Di sana enak-enak makannya. Roti, ada mentega, ada iwak karing betanak, ada Ada McD, KFC dan ya macam-macam. Oh, bagus. Mau, Ada Nona? Google. Mau, maulah Nona. Kalau enggak ini tidak habis kisah kita ini. Kada, Menir. Mereka nang menggaduh ulun lagi halus dan ini Kakanda Mangkubumi, kakanda kami yang dipercaya oleh ayahanda menjaga ulun. Eik bisa menjaga, menjaga hati, menjaga diri. Soal keselamatan, jangan khawatir. Karena ada opas-opas yang hebat. Ya. Opas-opas yang warik-warik. Ya. Tapi kalau soal kehormatan, bukan, bukan ya. Keselamatan yang penting. Ayo ikut, Nona. Ah, sekarang. Ya. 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 Dan Eik makan. Ya. Tuh. Ya. Yang situ. Di mana Tuan Putri? Hei! Siapa kamu? Bukan bangsa lawak nang ini sakalinya yang maulah jala di negaraku. Takutannya baik kami. Gak nanya. Opas magang jangan berani-berani, nanti ditimpas. Diam. Jangan berani sama. Diam. Eh, cakap. Buhan ikam kah yang membawa Tuan Putri? Lain kami, Allah. Lain, lain. Jangan berdusta. Ada bujuran. Lain kami, bujuran. Jangan, buhannya jangan. Hei, kami diam. Diam. Hei. Penipu. Mangkubumi, iyakah bubuhan tangkarawak buhan Walanda ini yang membawa Tuan Putri? Tidak ada. Jawab! Tidak ada, Panglima Perang. Hadang, Inang. Aku percaya lawan buhan ikam berdua yang menjaga Tuan Putri matan lagi halus sampai ke ganal. Jawab bujur-bujur. Tapi buhan ini pang membawa. Berarti ikam Mangkubumi yang berkhianat lawan kerajaan. Buhan ikam bertiga umpat aku ke kerajaan. Awas ikam, akan kami bantai. Kena dulu. Apa kena, kena, ha? Hah? Tawa. Ikam handak baadu kesaktian lawan aku? Eh, langsung kita. Talang hantam. Nanti. Maju. Harapan pertama lawan harapan kedua jua. Buka lawangan ganal-ganal. Seorang raja hendak memasuki balai persidangan. Keluar, keluar raja. Baik. Sebelum kita memulai, aku handak batakun lawan pian. Di mana kita berada? Kada tahu, Kanda ai, tadi jar bemainan ke sana, kada tahu jua. Ke sana ke mana? Bejalanan jar tadi. Nah, pian nih sabujurnya munnya kuitannya dijaga anak. Jangan sampai kada. Daulat Paduka Raja. Tadi Tuan Putri Paduka Raja perintahkan untuk bermain-main di taman yang punya kita. Bagaimana Paduka Raja? Tuan Putri sudah sedang berada bersama Inang dan Hadam, Tuan. Mohon maaf, Paduka Raja. Baiklah, berarti aman haja. Ya lah. Aku ada tugas gasan harapan satu, harapan kadua. Kasih beta kau punya muka. Daulat Paduka Raja. Karena suara kita gamat-gamat, aku butuh mic. Ambilkan mikrofon, bawa ke sini. Daulat Paduka Raja. Baik, terima kasih harapan satu lawan harapan dua jua. Daulat Paduka Raja. Dikarenakan semua sudah terkumpul, maka sidang kita lanjutkan. Perdana Menteri. Daulat Paduka Raja. Nang kaya apa habar dari Panglima Perang? Ampun Paduka Raja, ulun handak ambil mikrofon dahulu. Ambil. Nyaring jua toh. Ampun Paduka Raja, nang ulun dangar saat ini imam perang sudah manangkap para Walanda, tapi hanya anak buahnya haja, Paduka Raja ai. Nah, kenapa? Di mana para kepalanya? Nah, amun kaya itu, nang kaya apa imam perangnya, Paduka Raja? Nyaman tahu, Paduka Raja ai. Napa kisahnya? Kenapa tuh ada anak? Yang pertama, kasih beta kau punya muka. Wayah ini jua, lakasi cek yang di luar. Ada apa gerangan ribut-ribut? Sudah ringkus. Napa yang buhannya ulah? Ampun Paduka yang mulia, Tuan Putri. Woi, buhan Walanda. Yang bertiga ya, Walanda, Walanda. Curek kah? Hei, mandangar kada? Di mana buhanmu bertiga menyembunyiakan Tuan Putri? Kada tahu kami. Jawab bujuran kami. Ampun, kada tahu bujuran. Ya, biasa aja. Sekali lagi aku batakun, kalau inya kada bebujur manjawab, Panglima Perang cungkil biji matanya. Bujuran kami kada tahu. Kami kada tahu. Jangan dicungkil bulu mata kami. Jawab. Jawab di mana? Jawab. Ayahanda. Ternyata memang di kerajaan kita ada pengkhianat, Ayahanda. Siapa pengkhianat di kerajaan kita? Tapi Ayahanda, tapi bukan Tuan Mandir. Bukan Tuan Mandir yang dicurigai. Ini siapa? Itu Tuan Mandir yang memang bangsa Walanda yang dicurigai akan merampas rempah-rempah kita, Ayahanda. Tapi ternyata bukan dia, Ayahanda. Berarti siapa? Menir, apakah ikam tahu siapa yang kerajaanku? Ampun, Tuan Raja. Boleh Ek bicara sebentar? Silahkan. Sebenarnya selama ini Ek akui memang benar. Ek disuruh, Ek dititahkan oleh Ponur dari Batavia untuk menguasai seluruh ladang-ladang rempah-rempah yang ada di kerajaan Pinangkara ini. Tetapi, wahai Baginda Raja, setelah perjumpaan ek dengan putri tuan, rupanya hati ek tergerak, hati ek terpesona dengan kecantikan Nona Galuh Sari ini. Mohon ampun Paduka Yang Mulia. Kalau boleh, ek berterus terang. Ek menyadari bahwa niat ek dan seluruh kerajaan Belanda yang ada di Nederland untuk menguasai kerajaan-kerajaan yang ada di tanah ini salah. Ek sadar, seharusnya kita bekerja sama untuk membangun banua ini, kesejahteraan rakyat. Seandainya kami menginginkan monopoli, tentu kepada seluruh. Kalau boleh, saya minta, Tuan. Saya jatuh cinta terhadap Tuan. Walaupun perjumpaan kami cuma satu malam seperti dangdut, cinta satu malam, tuanku. Tapi ek benar-benar menyukai anak tuan. Tidak, belum. Sebelum lanjut ke pembahasan, Tuan Putri, aku mau bertanya terlebih dahulu, siapa yang menugaskan buhanmu manjajah kerajaanku? Sekali lagi, kalau ek boleh jujur, memang kita langsung dari Belanda. Tapi yang paling utama adalah aparat atau juga staf Paduka Raja yang telah mengajak kami untuk menguasai seluruhnya, dan yang paling penting, tuanku. Ampun, Ayahanda, mereka tidak ingin menguasai, justru ingin dibawanya Ananda. Sebenarnya Ananda tidak diculik, Ayahanda. Ananda hanya dibawa jalan-jalan, melihat lahan yang kita miliki. Dan Ananda mempunyai ide untuk membangun wahana-wahana seperti yang Ananda pernah ceritakan kepada Ayah. Membangun wahana untuk anak-anak, anak wisata bermain, untuk orang tua, sehingga rakyat Ayahanda semuanya terlayani. Betul. Tetapi pertanyaannya adalah, ada pengkhianat di kerajaanku. Itu yang handak kucari tahu. Aku handak betakun sama upas. Upas cilik. Siapa ngaranmu? Utuh Tarung. Karena aku yakin kakanak kada, aku handak batakun ka upas cilik Uluh Tarung, Utuh Tarung. Siapa yang menyuruh buhanmu? Lepaskan. Saya dulu. Lepaskan. Harapan kedua, kasih pita kau punya muka. Lepaskan ikatan tangannya. Silakan, Utuh Tarung. Mangkubumi, bujurkah itu? Tidak ada, Tuan. Tidak ada. Kada mungkin seorang kakanak berdusta. Bujur atau kada? Tidak ada, Tuan. Ya, bujur. Ikam kada kawa baalih muha lagi. Semua bukti, kakanak pun sudah madahkan bahwa ikam pelakunya. Harapan satu, harapan kedua, kasih beta kau punya muka. Wayah ini jua penjarakan Mangkubumi ke penjara yang paling bawah di kerajaan kita. Bukan saya, Tuan. Tidak. Saya. Kau pengkhianat. Langsung bawa ke penjara. Ampuni saya, Tuan. Ampuni saya, Tuan. Tuan Raja, kalau bicara, memang benar. Ek tadi agak kesulitan untuk langsung menunjuk karena sesuai bukti dan Mangkubumilah yang telah mengajak dan ingin menggulingkan tahta kerajaan Paduka Yang Mulia. Ampun, Ayahanda, ditambah lagi ketika Ananda dibawa jalan-jalan oleh Pamanda Mangkubumi, ternyata Pamanda Mangkubumi tidak menyetujui apa-apa yang Anda usulkan untuk pembangunan wahana. Justru Tuan Menir ketika membawa Ananda jalan-jalan, Tuan Menirlah yang mempunyai inovasi yang bisa dibangun bermain anak-anak sampai ke layanan orang dewasa di tempat kita, Ayahanda. Menir, apa maksud dan tujuan kau untuk menyetujui apa yang diinginkan oleh putriku? Paduka Raja, sekali lagi, Sudah seperti saya bilang awal bahwa Ek telah mencintai anak Paduka Raja, sehingga terbesit niat dan semangat tekad Ek untuk membantu Paduka Raja membangun Kerajaan Pinangkara ini. Kalau boleh tuanku mengizinkan. Jikalau aku mengizinkan kau menikah dengan putriku, apa yang akan kau berikan kepada putriku? Ek akan berjanji akan membahagiakan putri Tuanku Raja. Kemudian akan membantu Tuanku Raja membangun banua ini dengan kemampuan dan ilmu yang Ek pelajari dari negeri Belanda. Baiklah, aku punya satu syarat lagi. Dikarenakan posisi Mangkubumi sedang kosong, apakah kau bersedia untuk duduk di jabatannya? Terima kasih sekali, Paduka Yang Mulia. Ek akan mencoba untuk membangun banua ini karena masih mirip dengan kerajaan Belanda. Banyak air sehingga rawa-rawa akan Ek makmurkan. Polder-polder akan Ek bangun, ya Nona ya, dengan kas dan juga keuangan dari kerajaan Hindia Belanda. Baik. Ampun, Paduka Raja. Silakan. Ulun mempunyai saran. Apabila Belanda ini, Tuan Menir ini menerima permintaan oleh Paduka Raja, nang kaya apa amun atributnya tuh dipacul dahulu, diganti lawan atribut Mangkubumi. Nah, lawan sabuting dahulu. Sabalum pian mangawinakan anak pian nang ini lawan sidin, ada lebih baik takuni dahulu anak pian nih. Hakunkah kadakah inya dikawinakan? Hanyar pian mangawinakan. Putriku. Ampun, Ayahanda. Nang kaya apa menurut ikam? Satujulah ikam lawan inya, handak kada? Hakun ai, Ayahanda. Tapi urang ni tuha. Kada papa, Ayahanda. Samakin tuha, samakin banyak pangalaman. Aku kada ingat jua, soalnya putriku tuha jua. Pas saja berarti. Walanda, berarti siap? Sama satu lagi, apakah kau siap melepas atributmu dan mengganti sebagai Mangkubumi di kerajaanku? Siap, Paduka Yang Mulia. Dengan kerendahan hati dan juga kemuliaan yang Tuan berikan kepada Ek punya diri. Cuma Ek tidak mau dilucuti di sekarang di sini, Paduka. Baik, harapan pertama, kasih beta kau punya muka. Daulat, Paduka Raja. Dikarenakan permasalahan kerajaan kita sudah bisa diselesaikan, maka sidang kerajaan kita saya tutup. Demikianlah tadi pementasan teater tradisional Mamanda berjudul Prahara Pinangkara oleh Yayasan Sanggar Air Hulu Sungai Utara. Terima kasih atas semua yang sudah nonton ini. Terima kasih banyak dukungannya. Semoga seni terus berjaya. Yuhu. Terima kasih semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.